Espérance. Pataugement. Deuxième version. Belle filée son désespoir. L'espoir. Toujours l'espoir. Ah, gouffre insatiable. N'as-tu donc pas assez englouti d'univers? Ne soupçonnes-tu pas à quel néant tu sers? N'entends-tu pas, sans trêve, en la nuit lamentable, les astres te hurler plus nombreux que le sable, leur désillusion en sinistre concert? Rien n'arrachera donc tes racines profondes, vieil arbre de l'instinct aux vivaces rameaux, gerbe unique du mal, bégaiement du berceau, et râle inassouvi des sphères moribondes. D'où viens-tu, toi, sans qui les cieux au lieu de monde, depuis l'éternité rouleraient des tombeaux? Tout espère ici-bas, lève-t-il écoutins jaunes, que l'art a condamné, qui se traîne à pas lents, par les sentiers déserts où la mousse frissonne, de son souffle incertain confie au vent d'automne, qu'il veut aimer, vivre et revoir le printemps. Par les soirs pluvieux, la pauvre fille mère, qui vient revoir le fleuve, immense fossoyeur, se roidissant encore, retourne à sa misère, cramponné à l'espoir d'un avenir meilleur. Le gueux, 100 fois damné quand son heure est venue, entend un son de cloche apporté par le vent. Faible et doux, il essuie une larme inconnue et se repose en Dieu comme un petit enfant. C'est vrai, l'histoire même, après tant de calvaires, tant de siècles passés au désert à gémir, tant de labeurs perdus sans même un souvenir, tant d'expiations et de nuits séculaires, trouve encore des rêveurs éblouis des chimères pour lui montrer là-bas l'Éden de l'avenir. Danser, désespéré, mais depuis que les hommes, sur ce globe perdu, pullulent au soleil, toujours quelqu'un sut ce qu'est le grand sommeil, et pesa dans sa main la cendre que nous sommes. L'homme désespérant des célestes royaumes cria que tout sombrait au néant sans réveil. Pourtant il va toujours, frêle Oedipe des choses, fou d'angoisse devant l'inconnu de son sort, et s'il fixe toujours le sphinx aux lèvres closes, au lieu de lui crier qu'il ne sait rien des causes, et d'attendre ses pieds l'universel mort, c'est qu'il croit à l'énigme et qu'il espère encore. Et Bouddha méditant sous le figuier mystique, Jésus criant vers Dieu son unique abandon, Lucrèce désolé, Brutus calme et stoïque, Caton, Léopardi, Henrien, Byron, tous les sages de l'Inde et tous ceux du portique, crurent-ils en mourant que tout était dit? Non. Aujourd'hui, qu'affolé d'universelle enquête, l'homme, sans voir la croix qui lui rend les deux bras, fixe ses yeux muets, leur dit « Vous n'êtes pas ». Et se brisant le cœur, ni du ciel sa conquête, balayant cet Olympe, œuvre et glow en sa tête, contre les soleils pris dans l'arc de son compas. Aujourd'hui que d'un monde où souffla trop le doute, tout espoir de justice et d'amour est banni, que l'être se voit seul et qu'au lieu de sa voûte, tout Dieu veille sur lui, Père auguste et béni. Ils ne sont de partout, ignorants de sa route, que les steppes d'azur d'un silence infini. Aujourd'hui que le dogme absolu, fataliste, sur ce globe trop vieux marche à pas de géant, qu'on songe à tous ces cœurs où plus rien ne subsiste, qui les retiennent encore loin du gouffre béant, et qui, berçant leur rage aux sanglots du psalmiste, vont à travers la vie altérée de néant. Et dans 1000 ans d'ici, quel en sera le nombre? L'homme alors jusqu'au fond de tout aura creusé, désertant les cités, sans désir, muet, sombre, accroupi dans la cendre et le crâne rasé. Les mains sur les genoux, il contemplera l'ombre, manger très lentement le soleil épuisé. Eh bien, plus tard encore à son heure suprême, quand ce même soleil autrefois jeune et beau, trouant l'épaisse nuit d'un œil sanglant et blême, en fumant vers les cieux conduira son troupeau. Alors que grelottant, formidable, la terre, au lieu des tapis d'or que lui faisaient les blés, ne montrant tour à tour que steppe désolée, à l'infini, n'étant qu'un
désert polaire, sentira tout à coup dans la nuit solitaire les frissons de la mort secouer ses reins gelés. Ô toi, qui que tu sois, frère, unique science, squelette ou cerveau fou qu'aura choisi le sort, pour être le dernier, seul, dans le grand silence, pour voir que c'était vrai, qu'il n'est plus d'espérance. Rien n'ouvrant les cieux, tout continuant encore, la terre pour jamais va sombrer dans la mort. Non, tu ne croiras plus aux antiques chimères. Dans les yeux de Maya, tu n'auras que trop lu, et résigné d'avance à ces lois nécessaires, tu marqueras en paix l'âme ivre d'absolu, les derniers battements de ce bloc vermoulu.